Wan du kjeen Erfolg sitst en dien Läwen, veleicht es Vondoag hab ekj een Topic, waut ekj aul fa eene lenjre Tiet hab aun jedocht un räden. Un waut de Dinja, waut Gott eenem lota wiesen deed. Un ekj jleew, daut es eent, waut wie lieren kjennen von dit. Un ekj wudd jlikj to sajen, daut es nich onbedinjt, daut ekj hab jemoakt fa die, daut hab ekj jemoakt fa, nich fa die perseenlich, oba veleicht fa dee, waut bie die sitten deit, nä? Veleicht kaust du to dän sajen, daut freit mie, daut du hia best, von doa kaust du lieren. Un wan die dee jankat trajcht fa die, dan saj to dän, daut es fein, daut du hia best. Soo, dit es interessaunt to denkjen, un ekj docht nu aul aun aule Leeda, waut wie sinjen deeden, daut jeit scheen, daut de Wieed, waut ons daut jeft, de Feelinj, waut ons daut jeft, bloos auntobäden. Un oba uk some von de Wieed, dee brinjen ons trigj no wua wie aunfangen deeden. Un ekj weet nich, wua du hast aunjefongen, ooda wanea du hast een Aunfank jemoakt met dien jeistlichet Läwen. Oba ekj sie mie secha, wan du vondoag die bekjanst aus een Christ, dan hast du irjentwua een Aunfank jewast. Un ekj jleich nich sea onbedinjt emma trigjkjikjen no onsen Aunfank. Ekj jleich doa kjikjen, waut ver ons es. Oba ekj wudd die jlikj to froagen, wan du vondoag trigjkjikjen deist, wua dien Aunfank es, wua du dän Roop kjrichst, wua du entscheidst, Jesus notofoljen, von dan bat hia, woo sitt daut Nofoljen Poat? Un daut es een bät, wua dit Thema romdreien woat. Un ekj frei mie fa jieda eena, waut hia es. Un wan du noch never hast de Entscheidunk jemoakt, Jesus nofoljen, ooda Jesus kjanen lieren, ooda eene perseenliche Jemeenschoft haben met Jesus, dan wudd ekj jlikj to die to sajen, du vemist irjentwaut, die fält waut. Wan du hast waut, waut die fälen deit, wan du best jemoakt fa dit. Un soo, finj ut, wua du dit trafen woascht. Un daut sent irjentwua bie ons 16 Joa trigj, met mea veleicht, wua ekj dise Entscheidunk trafen deed. Un daut funk eefach aun. Wäarent du en dise Tiet wia, doa lieed ekj mie eemol Jesus kjanen. Un wan wie Jesus kjanen lieren, dan endat waut. Eene Persoon, waut Jesus kjanen deit, en sien Hoat, en sien Gott aun sikj haft, eene Persoon, waut am kjanen lieet, dee kaun nich mea deselwja Mensch sennen. Doa endat waut, un oba met dit kjemt dan Jesus nofoljen. Un em Aunfank, dan sach daut sea leicht, sea kloa, sea eefach. Wan wie sent en dise niee Natua nu, wua wie met Jesus toop sent, un daut sitt eefach, daut sitt leicht, daut sitt soo, daut Gott haft je ons aules en de Henj jejäft, hee haft sien Läwen oppjejäft fa miene Sind, fa mien Kortkomen, soo aule Vespräakjungen, waut en de Bibel sent, aul dit, waut daut Niee Tastament ons sajcht, wan wie Jesus nofoljen, daut sitt eemol soo leicht, daut woat aula leicht schaufen. Oba ekj wudd die jlikj froagen perseenlich, woo sitt daut bie die? Woo sitt dien Jesus nofoljen? Wan, daut es een interessauntet Wuat, waut wie eenjemol sajen, daut wie sent Christen, un daut kjemt bloos doano, wan wie doonen de Dinja, waut Christus deit. Un daut haft to doonen met nofoljen. Un soo, wan ekj kjikj doa, daut sach soo, daut woat bloos leicht foaren. Aules es leicht, doa woaren kjeene Komplikationen sennen, nich. Bat de ieeschte Teischunk kjemt, Un daut es, wua wie aun woaren, daut wie sent opp dise Welt. Wie sent jlikj noch nich em Himmel. Wan doa woat et leicht sennen. Oba aul de Vespräakjungen, wua Gott ons to roopen deit, wua Jesus ons fa beroopen haft, dee sent, toom daut ons von hia bat doa brinjen. Un doa es een interessauntet, de Journey, dee es emma aundasch, aus wie ons daut väastalen, nä? Wan wie ons een Ziel saten, wua wie han wellen, dan, wan wie daut Ziel kloa han, dan komen wie doa han. Un ekj frei mie, daut du daut Ziel kloa hast, wua wie han wellen. Bloos wan daut hia wada schwoa jeit, ooda Trubbel komt, woo wiet kjenn wie vom Wajch rauf? Un woo steit dien Läwen? Weetst, un daut es werkjlich de Froag. Wua sie ekj vondoag? Sie ekj rajcht met Gott? Sie ekj rajcht met Jesus, met Jesus nofoljen? Wan dit es, waut ekj aunjeworden sie. Un ekj jleew, du uk. Wan wie aunfangen met Jesus nofoljen, dan fält ons een Dinkj. Dan fält ons Jesus bäta kjanen lieren. Jo, ekj weet, wie sent jerat, wie haben ons aus niee Menschen eene niee Kreatua jejäft, sajcht de Bibel. Wie sent dit Nieet nu aun am, oba daut deit nich jenuach, bloos dit Nieet han. Wie motten am kjanen lieren. Un daut hab wie ons mol eemol jesajcht, Jesus kjanen lieren, daut es, wuarom wie hia sent. Daut es, wuarom wie en dise Omjäwunk sent. En dise Omjäwunk fält Jesus kjanen to lieren. Un ons fält daut perseenlich, wan ekj weet, daut schwoare Tieden vesieekjen ons emma no am rauf to kjrieen von dän Wajch. Un wan wie een Ziel han, Jesus bäta kjanen lieren, dan wudd ekj bloos jlikjen to froagen, waut es dien Ziel? Waut es de Wajch, woo du Jesus bäta kjanen lieren west? Wan du brukst emma een Velangen, oba uk een Woo. Un soo ekj frei mie, daut du hia best, un ekj hop, wie kjennen lieren von die. Eent von de ieeschte Varschen, waut ekj lieren deed, aus ekj Jesus kjanen lieren deed, daut es dee 2. Petrus 1 von 3 un 4. Wan ekj lieed Jesus kjanen un ekj bekjieed mie mol, aus wie en de Unjarechtklaus derchjinjen un wäarent dee Tiet doa, un dit wia eent von de Varschen, waut wie musten utwendich lieren. Un emma wada, wan ekj disen Varschen sach, dan brinjt mie daut een kjlien bät trigj. Dan brinjt mie daut trigj von wua de Aunfank wia un waut de Vespräakjungen doa bennen sent. Un horch mol, waut daut sajcht. Daut sajcht: "Siene Gotteskrauft haft ons aules jeschonken, waut wie toom seelich woaren en een framdet Läwen brucken." Soo, hia es daut Dinkj. Gott haft ons aules jejäft, toom twee Dinja. Toom seelich woaren, oba uk een Läwen to läwen, waut wie hia soo han. Soo, un doa well wie nich vejäten, wan foaken feel wie daut jlikj, ooda foaken see wie daut jlikj, daut Gott ons haft aule Auntwuaten jejäft, waut doa Froagen sent, waut wie aus Froagen hoolen. Un dee sajcht hia, dee haft ons aules jejäft, waut wie brucken. Doaderch, daut wie dän kjanen lieeden, dee ons soo väl Goodet tookomen leet, daut hee ons to siene ieejne Harlichkjeit beroopen deed. Hee beroopt ons to siene ieejne Harlichkjeit. Un wan wie denkjen aun daut wie sent jeroopt, un dee Roop, dee blift doa. Jesus roopt ons vondoag noch emma. Ekj weet nich, woo du best, woo du die feelst, woo de Jemeenschoft tweschen die un Gott es, tweschen die un Jesus es. Oba een Dinkj weet ekj, daut sien Roop es doa noch emma vondoag fa die. Hee roopt, hee well dise perseenliche Jemeenschoft han. Oba uk nich bloos daut, hee well die dän Wajch wiesen, woo du kaust derch dit Läwen gonen, soo daut daut leichta woat fa die. Un daut du kaust een Enfluss sennen fa aundre. Un derch deeselwje Krauft haft hee ons aul de aundre rikje, wundavolle Säajnungen vesproaken, derch dee wie von daut vekomne Läwen kjennen loskomen, wuaran wie derch de Liedenschoften en dise Welt jebungen sent un aun Gott siene Natua Aundeel haben kjennen. Bloos derch dit, doa es väl mea met doaraun. Daut wie kjennen, even, ekj weet nich, wie haben aule schwake Sieden. Wie haben aule Sieden, waut wie nich jlikjen, waut ons emma wada wellen vom Wajch rauf, von eene Sied no de aundre Sied. Oba doa es dit Vespräakjen, waut Jesus ons jejäft haft, daut wie en am kjenn wie aul dise Dinja kjrieen. Oba daut brukt waut. Daut brukt, daut wie daut aunnämen, daut wie daut jleewen doonen. Un doawäajen saj ekj, dän Roop nofoljen. Wan wie dän Roop nofoljen, en Werkjlichkjeit sull ekj daut veleicht sajen, jehuarsom sennen, jehorchen. Wan ekj kaun Dinja vespräakjen, un ekj well een Biespel brucken, wan ekj miene Kjinja een Vespräakjen jäw, un dee daut nich nofoljen, ooda dee daut nich hoolen doonen, ooda dee daut nich jleewen, dan halpt daut nuscht. Un soo foaken sent wie en soone Situation met ons selfst. De Vespräakjungen sent doa, de Roop es doa, oba wie haben nich jeacht doaropp. Wie haben nich dän Gloowen oppjesat opp daut. Ooda wie haben nich jehuarsom jewast. Un dan komen wie en eene Loag nenn, wua wie ons feelen, un veleicht sie ekj de eensje hia, oba ekj jleew, wie sent aule Menschen, dan feelen wie ons soo, daut wie sent een bät wieda auf von Gott. Wie feelen ons soo, daut jeistelje Läwen, daut es goanich mea doa. Ekj weet nich, woo du die feelst. Oba ekj wudd jleichen, daut wie kjennen, nu saul et nich no dän Noba kjikjen. Nu es et bäta, wan wie no ons selfst kjikjen doonen. Wua steist du met dien jeistlichet Läwen? Un waut fa Dinja eefst du, om Jesus bäta kjanen lieren? Wan Jesus es Jeist en ons. Un wan wie ons eewen aun jeistliche Dinja, daut es, wua wie am kjanen lieren. Oba wan wie ons met tietliche Dinja fa emma drock hoolen un never aun dit denkjen, un wie haben jlikj to denkjen, daut wie sent fa eene Uasoak hia, wan wie bie de Oabeit sent un wan wie tus sent, wie motten ons Denkjen kloa hoolen. Un doa es dis Varsch, waut Paulus to Timotäus sajcht, ooda to dise Kjoakj sajcht. Un dit es soo de Woarheit. Wiels de kjarpaliche Eewunk halpt nich aul to väl, oba de jeistliche Dinja eewen halpt fa dit Läwen, uk fa daut eewje Läwen. Nu, dit es de Uasoak. Dit es waut wie doonen, waut wie doonen, nich? Dit es waut wie onse Energie jäwen, om Jesus bäta kjanen lieren, om met jeistliche Dinja eewen. Dit es waut wie sent, wäa wie sent, nich? Wie jleewen aun dit. Ekj jleew aun dit. Wan dit es, wua wie aule han wellen. Un daut brukt eene Eewunk. Paulus jeft ons hia soon Biespel, un daut sajcht, daut de kjarpaliche Eewunk, dee deit nich emma daut Baste. Oba de jeistliche Eewunk, dee halpt ons fa hia, fa onse schwoare Tieden hia, fa onse Froagen, waut wie nich kjennen auntwuaden, daut halpt ons hia un daut woat ons uk fa daut eewje Läwen halpen. Dit Wuat es woa un loont sikj auntonämen. Dit es daut, wuafäa wie oabeiden un sträwen, wiels wie onse Hopninj opp dän läwendjen Gott jesat haben, dee een Heilaunt fa aule Menschen es un besondasch fa dee, dee doa jleewen. Besondasch fa dee, waut doa jleewen. Wan wie ons, nu, et moakt nich Senn, wan onjleewende Menschen sikj wudden en dise Dinja eewen ooda met de Bibel wellen bekaunt moaken, soo lang daut wie ons Gloowen nich haben opp Jesus faustjesat ooda wie am aunjenomen haben. Oba besondasch fa ons, wie Jleewende, wie haben dise Vespräakjunk, dit es, wuafäa wie schaufen. Nu, oba waut sent de jeistliche Eewungen en dien Läwen? Un ekj well hia soo een poa Dinja äwagonen. Un ekj jleich eemol to mie to sajen, to mie selfst to sajen, daut ekj kaun dit derch Jesus. Auleen onen Jesus sent wie werkjlich, bloos, un ekj well meist noch mea wiesen von dit. Oba stal die mol väa, daut wie haben Jesus met ons. Wie haben dän en ons. Un wie sent soo foaken opp soone Läwen, wua wie soo läwen, aus wan hee nich en ons es. Un daut moakt ons een bät miserabel loten, wan ekj daut kunn soo sajen, wiels wie irjentwua velieren wie waut. Soo, derch Jesus kjenn wie aule Dinja, waut wie kjennen. Nu, ekj weet daut, un ekj well hia nich utgrenzen, oba ekj wudd jleichen Dinja to seenen, wua ekj kaun aun schaufen. Wan ekj doa kaun aun schaufen, dan kaun ekj een Unjascheet moaken en mien Läwen. Un ekj kaun mien Purpose erfellen, wua Jesus mie to beroopen haft. Nu, eent von de Dinja es aunhoolent. Aunhoolent sennen. Von doa, wua wie aunjefongen haben, bat vondoag, ekj weet nich, woo väl du hast oppjejäft. Ooda veleicht best du nu en de Loag, wua du goanich mea weetst, aus du noch lenja woascht aunhoolen. Met bäden, met Bibel läsen, met aundre Menschen Jemeenschoft haben, met waut emma en dien Läwen aunjeit. Oba eent von de Dinja, wua daut doaropp aunkjemt, es, daut oppjäwen es leicht. Toloten. Ons drock moaken met Dinja, waut rom ons sent, un nich en de jeistliche Dinja äwen, wua Paulus von rät, waut ons halpen fa dit Läwen, uk fa daut aundre. Un de Auntwuat es, wie kjennen aunhoolent sennen. Wie kjennen daut derch Jesus. Derch Jesus kjenn wie de Dinja doonen. Daut aundre es, ekj weet nich, aus du een Ziel hast, oba von Aunfank aun, waut ekj Jesus aunneem, un daut ieeschte Stootje jeit jewossen, sea scheen un daut sea fresch. Oba ekj muak mie doa mol een Ziel, daut ekj well wausen. Ekj well nich opp eene Stoop stonen bliewen, wua ekj daut woa bloos normal nämen. Soo aus nu es et, sent wie, wäa wie sent. Un de mieeschte, nä, ekj well nich sajen de mieeschte, een grootet Poat von de Christen, wan dee schon waut enj en de Kjoakj jewast sent, un mea de Kjoakj erfoaren haben, dan met eemol dan es Wausen goanich mea een Velangen. Ekj hab Jesus, ekj bruck goanich aundre Menschen, ekj bruck goanich de Kjoakj, ekj bruck goanich Dinja. Un Wausen kaun dan goanich mea passieren. Wie kjennen perseenlich wausen, oba wie kjennen väl wieda un väl bosja wausen, wan wie met aundre toop doonen. Un ekj weet nich, woo du daut sitst en dien Läwen, oba wan Wausen een Poat es en dien Läwen, waut du west, nemm de Vespräakjunk bloos aun, waut de Bibel ons jeft. Derch Jesus kjenn wie daut doonen. Wie kjennen wausen. Un Wausen brinjt ons emma bat eene näakjste Stoop, bat eene hechre Stoop. Wausen es een wundavollet Dinkj. Met veschiedne, en aule Areas. Kjinja jleichen opptowausen. Wan wie een Business haben, wie jleichen daut daut wausen deit. Wan wie eene Kjoakj haben, wie wudden jleichen daut dee wausen deit. Oba soo es uk ons jeistlichet. Ons jeistlichet Läwen saul uk soo sennen, daut wie wausen, wie lieren, wie nämen too. Derch Jesus kjenn wie daut doonen. Aundre säajnen. Daut es een interessaunta Poat. Wan ekj denkj aun waut Jesus wull haben, waut doa passieren sull met de Christen, met dee waut am kjanen lieren deeden. Un hee sajcht daut, et steit en Johanes, daut hee wudd jleichen, daut wie aus een Riefa wieren, waut rutschälen deeden. Ieeschtens, wie kjrieen de Säajnunk von Gott, oba nich bloos daut, sien Velangen wia, daut derch de Säajnunk wudden aundre jesäajent woaren, un daut wudd daut, kjeen Vestaunt, daut wudd bie de gaunze Welt wudd daut raufgonen un raufgonen. Oba wan wie de Säajnunk nich aunnämen, woo kaun ekj eenen aundren säajnen dan? Wie kjennen goanich irjentwaut jäwen, wan wie daut nich selfst jekjräajen haben. Du kaust nich jäwen. Un daut es een Selfstvestentnich, waut doa dreit. Oba wan wie daut aunnämen, derch Jesus kjenn wie uk een Säajen sennen fa aundre Menschen. Bestendich sennen. Ekj laus, ekj lia dise Wäakj waut, un ekj docht, wia oppfaulent. Bestendich sennen en sikj selfst es goanich schwoa. Oba bestendich sennen, wan du kjeen Erfolg sitst, daut es wua daut schwoa woat. Un ekj weet nich, nä. Un mie jankat daut es dit to sajen. Wan du kjeen Erfolg sitst en dien Läwen, veleicht sust du Dinja endren. Veleicht fälen doa Dinja unjasieekjen un sajen, okay, wiels Jesus haft ons beroopen, om daut wie sellen Erfolg sennen. Daut saul wieda gonen. Un bestendich sennen, daut halpt foaken, om daut wie kjennen bloos derchfoaren. Wie sent veleicht en eene Loag, wua daut goanich von selfst aula deit, un doa fält et veleicht bloos bestendich to sennen. Oba bestendich sennen mott uk eene rajchte Uasoak haben. Een rajchtet Dinkj to doonen. Daut näakjste es reed sennen. Ekj weet goanich, woo foaken du daut enjeworden best, oba ekj sie perseenlich daut, soo foaken saj ekj daut, doa sent Säajnungen jewast, ooda doa sent Dinja, waut Gott mie well jäwen ooda loten to doonen. Un et es nich passieet, wan ekj wia reed. Reed sennen haft een grootet Poat von ons Aunsecht. Wie sellen to aule Tiet reed sennen. Paulus sajcht, ooda Jesus, de Bibel sajcht, Wie sellen to aule Tiet reed sennen. Nu, reed sennen, fa waut sell wie reed sennen? Ieeschtens, wie sellen reed sennen, wan wie stoawen. Daut es soo wichtich. Wie kjennen seenen, daut daut Läwen es kort, un wan ons Relationship nich met Jesus es, daut es een groota, groota Velust, waut doa kaun passieren. Un reed sennen es een grootet, grootet Dinkj. Reed sennen, wan Gott die säajnen well. Reed sennen, om dän Näakjsten säajnen. Reed sennen. Un aus Christen, waut doa Jesus aun sikj haben, wie kjennen reed sennen derch Jesus. Hee kaun ons leiden, hee wiest ons, hee openboat ons. Ekj weet nich, aus du jleefst aun de Jemeenschoft en diene Jedanken met Jesus, oba ekj jleew doa 100 Prozent aun. Daut en ons Jedanken rät hee to ons. Hee leit ons, hee wiest ons Dinja, hee openboat ons Dinja un wiest ons Wäaj. Un daut latste es, mie selfst hanjäwen. Daut es nich emma leicht. Oba Dinja hanjäwen un Dinja bloos en Gott siene Henj jäwen, daut moakt ons daut emma leichta. Daut es waut hee sajcht, daut, lajcht daut aules en miene Henj, june Sorjen, aules waut jie nich kjennen. Un weetst, wan wie ons Gott selfst hanjäwen kjennen un vetruen kjennen, dan es dit soo schwoa. Daut moakt daut bloos schwanda. Nu, ekj wudd jleichen dise Wäakj, un wan jie lota en de Läwensgruppen von dit vetalen, doa es een Tekst, wua een Deel von dit hab rutjenomen, daut es 1. Tessalonicha 5, Varsch 14 bat 24. Ekj wudd jleichen, daut wie kjennen von daut ons unjahoolen un seenen, okay, wua kjenn wie lieren? Wua kjenn wie endren? Wua kjenn wie wausen? Wua kjenn wie bäta woaren? Wiels wan ons Ziel es, bäta woaren, Jesus kjanen lieren, am jehuarsom sennen, dan fält ons von dit unjahoolen un ons omsicht to froagen, okay, wua es miene schwake Sied un en waut kaun ekj lieren? Oba ekj wudd jleichen de Froag to froagen, un ekj froag mie daut een poa Wäakj trigj, woo wudd dien Läwen luten, wan du onen Jesus wieescht? Un ekj weet, fa ons sent wie jlikj Erfolg, ooda wie sent jlikj de Säajnunk, ooda wie sent jlikj daut wie soo besonda sent. Oba wan du trigj denkjen deist, kjeen Ahnung, wua du best ooda woo du best, woo sitt dien Läwen, wan Jesus doa nich wudd sennen? Un daut es interessaunt, doaraun to denkjen. Wan ekj trigj denkj, ver däm, daut Jesus doa nich wia, doa wieren een Deel Dinja, waut sea schwoa wieren, sea onjemaklich. Oba dit es eefach, wua ekj jleew, wudd en mie luten. Doa wudden Sorjen sennen, doa wudd Stress sennen, daut sitt sea onjemaklich. Un wan de Zentrum ladich es, un wie jleewen eenjemol, onen Jesus sent wie ladich, oba wie sent en Werkjlichkjeit sea voll. Wan Jesus ieescht en ons Läwen es, dan jeit daut en Order to moaken, jeit daut rein to moaken, jeit daut kaun Läwen en meahaftich to loten. Woo jeit junt daut, wan jie en Hus nenkomen un aules es voll, du hast kjeen Rum fa irjentwaut? Daut moakt ons een bät onjemaklich, nä? Wan Jesus en dien Läwen es, dan jeit doa Order to moaken. Oba wan Jesus nich en dien Läwen es, dan es et doa onjemaklich. Dan es daut, du hast von aules dan. En daut Utkomen, ekj haud nuscht aunjeschräwen, oba du kaust die väastalen, waut doa dan rutkjemt. Doa komen sea onjemakliche Dinja. Doa kjemt Oaja, doa kjemt, I don't know, waut aules doa rutkjemt. Du kaust doa selfst äwadenkjen. Nu, wie sent jeroopen, toom Dinja derchfieren. Dän Roop, waut wie nu gonen, es Jesus selfst. Hee roopt ons vondoag noch. Soo lang aus wie hia sent, roopt hee ons. Un wan wie woaren hia derch sennen, dan woa wie met am sennen. Oba von nu bat dan, ons hindat Jesus bäta kjanen lieren, ons hindat ons selfst kjanen lieren, soo daut wie kjennen läwen. Soo daut Läwen kaun een Jeschenk kjrieen, soo daut wie kjennen een Säajen sennen. Un wan wie kjennen een Säajen sennen, nich emma es et bloos, wan ekj haud ieescht äwa seenen, de mieeschte Menschen vondoag en onse Kultua, en onse Tiet, wua wie sent, dee seenen een Säajen aun, aus daut haft bloos met Jelt to doonen. Oba een Säajen sennen, met Wieed, met Frint sennen, met Metfeel, daut es soo väl mea aus physisch een Säajen sennen. Un wie sent beroopen doatoo. Ekj wudd jleichen waut von dise bloos to läsen un du kaust dee bloos aunnämen aus die selfst. Wäajen dise Vespräakjunk hab wie en de Bibel. Un doa sent noch dusent mea Vespräakjungen, waut Jesus ons jeft. Oba wan wie doa met bekaunt woaren, wäm halpen dee waut? Ieeschtens Jesaja 43, dee sajcht: Oba doch, nu sajcht de Herr, dee wäa Israel en sienen Nomen jemoakt haft, un dee wäa Israel daut Jeschekj jejäft haft: Enjst junt nich, wiels ekj woa junt raden. Ekj roop junt biem Nomen, jie jehieren mie. Wie jehieren goanich ons selfst mea. Un ekj weet, dit es Israel, oba dit es uk eene Vespräakjunk, waut fa ons jeit, fa aule Tiet. Hee haft ons jemoakt, hee haft ons jerat. Wie jehieren goanich ons selfst. Wuarom woa wie ons selfst dan met Dinja sorjen, waut ons goanich aunjehieren? Woa wie daut bloos aum loten? Sent Vespräakjungen. Nemm daut aun aus fa die selfst. Un finj ut, wua hee die leiden woat, loos to loten un niee Dinja auntofangen. Daut näakjste es: Hee, dee junt jeroopt haft, es tru. Hee woat daut uk doonen. Woo väl un woo foaken twiewel wie aun dit? Un daut es nich needich. Hee woat daut doonen. Doa sent Vespräakjungen, nich emma opp däm Wajch, waut wie ons daut väajestalt haben. Doawäajen es et wichtich, daut wie am kjanen lieren, wiels dan kjenn wie siene Wäaj väl bäta vestonen. Wan ekj nich kaun Jesus siene Wäaj vestonen, dan moakt daut daut sea complicated. Un sent dise to jleewen, wan Dinja passieren dan. Un doawäajen fält ons am kjanen to lieren. De näakjste es en Galata, dee sajcht: Irrt junt nich, Gott sitt nich, irrt junt nich, Gott lat sikj nich spotten. Waut een Mensch seit, woat hee uk arnten. Un dit es eene Woarheit, waut wie uk goot kjanen. Wan wie seien doonen, un wie sent en eene scheene Tiet, krakjt nu, von akren un von seenen, woo daut wausen deit un wie, oba hia es een interessauntet Dinkj. Wan wie Korn plaunten un erwoaten, daut wie woaren doano Schaublen arnten kjennen, wäajen dän bätren Pries haben, daut pausst nich toop, nä? Daut es Logik, oba daut, soont aus wie seien doonen, wan wie Oaja plaunten doonen, wan wie Onfräd spräakjen doonen, wan wie aul dise Dinja, waut wie nich jleewen doonen, I mean, daut sent bloos Arnten, waut wie trigjkjrieen. Nich emma brukt daut passieren, oba välmols kjrie wie de Dinja bloos trigj, waut wie jejäft haben. Un stal die väa, wan du bloos Goodet jefst, waut fa eene goode Arnt kaun daut jäwen, nä? Wan wie woare Sot, reinet Sot plaunten. Un daut es een interessauntet doaraun to denkjen. Ekj jleew, ons fält daut eenjemol bloos de Vespräakjunk von Gott auntonämen. Leewe Frind, wan ons dit aula vesproaken es, dan well wie ons nu von aules reinjen, waut kjarpalich un jeistlich besudlen kaun un en Gottesforcht un heiljet Läwen läwen. Un daut es interessaunt, daut eenjemol fält daut bloos ons unjasieekjen, no to seenen, waut jeit aun en mien Läwen. Wua kaun ekj rein moaken? Wua kaun ekj Dinja rut, Dinja nenn, soo daut wie kjennen bloos ons reinjen, toom een bätret Läwen läwen, toom een bätret Väabilt sennen un toom mea Dinja beschekjen, waut ons jankat to beschekjen. Dit es een interessauntet Dinkj, toom to denkjen, dit fält ons en ons jeistlichet Läwen un dit fält ons uk sea väl en ons physische Dinja, waut wie ons beschaftjen. Un stellhoolen un eemol unjasieekjen, okay, wua sie ekj rein moaken, Order. Un wan Ordnunk es, dan jeit et scheena. Woo väl von junt sajen Amen? Ekj wudd jleichen, daut wie kjennen bäden äwa dise Dinja. Ekj perseenlich jleew, daut wie kjennen wausen, wie kjennen lieren un wie kjennen Dinja äwakomen, wua wie sent. Un wan jie wellen hia oppstonen, dan woa wie bäden un woa wie no Leitunk froagen un woa wie ons loten von Gott leiden. Hee es een Gott, waut nich wiet auf es. Hee es dicht bie. Hee es met ons, hee es met die. Hee es doa, toom die leiden, toom die Krauft jäwen. Un wan du de Vespräakjunk jleefst, dan woa wie bloos bäden, woa wie ons bloos en siene Henj jäwen. Himmlischa Voda, dankscheen fa ons hia soo loten toopkomen vondoag. Un dankscheen fa diene Vespräakjunk. Ekj dank die, daut du ons Gott best, daut du ons goot best. Oba besonda dank ekj die, daut du met ons best un daut de Vespräakjungen, waut du jejäft hast, daut dee doa sent un daut dee woa sent un daut du dee woascht derchfieren, wan wie jleewen. Ekj froag die, daut wie kjennen wausen en ons Gloowen, Vetruen un wan doa schwoare Dinja sent, bie irjentwäm, wua doa fält aun to schaufen, wies ons, woo wie kjennen een Unjascheet moaken. Em Nomen Jesus Christus. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda un noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut enwoaren.